Wih, Naban lagi ngeliat pendalungan. Apa, Ban? Itu, Ban? Bebek ya? Bebek bukan? Hah? Iya, panggil no, panggil bebeknya, panggil. Bek, apa soang? Bebek kayaknya. Bebek itu mah, panggil. Ondel-ondel. Dijawab dia. Bagus gak? Haliman dong, coba berani gak? Pegang tangannya. Ini cewek nih, kalau ini cewek pakai lipstick. Pegang ya cowok, pegang. Emang mobil gimana suaranya? Hah? Mau kemana itu? Ini naik koplet, naik koplet, naik koplet. Kempes bannya. Benerin, benerin, itu rusak tuh spionnya. Benerin. Hah? Benerin. Ah, belum gereja ya. Panggil. Ah, digedor-gedor. No, Ban, di atas, Ban. Sini, Ban. Jangan, Bang. Lu berani banget sih, Bang. Suaranya kenceng ya. Pengen lihat, Bang. Gajah, gajah, gajah. Dia ngeliat gak sih? Nggak ya?